Намаз кылганда сәждәне ергә тиклем эшләй алмайым. Табиптар кушманы. Кыямәт көндә сәждә эзе булмас микән дип һораганнар. Әгәр сәждәне ергә тиклем эйелеп эшләй алмайһығыҙ икән, күпме эйелә алаһығыҙ, шунса эйелер кәрәк. Пәйғәмбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Иза амартукум бишайин фә'ту минһу мастатаътум." Әгәр мин һеҙгә нимәлер бойорган булһам, шуны күпме эшләй алаһығыҙ, шунса эшләгеҙ дигән. Кыскаһы, намазда без хәрәкәттәрҙе, әгәр теге был сәбәптән, һаулыҡмы, зәғифтәр, инвалидтар була бит инде, әгәр тулыһынса эшләй алмай икән, күпме эшләй ала, шунса эшләй. Был мәғлүм, билдәле мәсьәлә. Сәждә лә шулай уҡ. Алла Тәғәлә һеҙҙең тырышлығығыҙҙы күрә бит. Һеҙ сәждә эшләмәүсе тип һаналмайһығыҙ. Һеҙ сәждәне эшләйһегеҙ. Күпме эшләй алағыҙ, шунса эшләйһегеҙ. Тимәк, һеҙгә сәждә булып был яҙыла.